Saya mau menjelaskan ini ada boring Vario Tecno ya, yang 125 ya. Ini permasalahannya ada di di air radiatornya masuk ke lubang knalpot. Masuk ke lubang knalpot ya. Kemungkinan ini dari sini ke sini ya. Oke. Ini caranya ngetesnya, siapkan amplas ya. Amplas, cuma ini kan amplasnya kalau itu amplas 1000 lah, yang agak kasar sedikit ya. Ini saya tatakin ke sini ya, caranya ya mengetes ini kop bener apa enggak. Ini caranya bisa ya. Nah, kelihatan kan? Ya kan? Berarti di sini ada kebocoran di bagian boring sebelah sini ya. Nih. Ya. Ini positif, berarti ini positif boringnya yang udah rusak ya. Nah, paling besok ntar saya amplas, tatakin dulu amplas ke kaca ya. Tatakin dulu, ntar digosok-gosok nyampe sini rata ya. Berarti ini permasalahannya di kopnya ini yang udah rusak ya. Jadi air masuk ke ruang bakar ya, ke seher ya. Ntar keluarnya kan ke knalpot ya. Besok kita amplas ini sampai rata ya. Kalau pakai amplas kurang rata ya ntar kita bubut ya, paling nambah packing di belakang. Oke, gitu dulu ya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.